President Trump is a failed leader. He will go down in history as the worst president ever. The good thing is that he soon will be as irrelevant as an old tweet. Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Basi tingopasa naso mango zimene ndithu ife tili nazo ma update amene tili nawo tipanga cover ndithu mbali zonse mukhale pomwepo muonere video mpaka kumapeto chifukwa ma update akhala osiyana ochokera mbali zonse. So pakati pano tingoyamba ndi ang'aluli akulu panopa a Pope Leo, a Pope aku Italy, akulu a chikatolika, munthu wamkulu olemekezeka olimba mtima kwambiri wang'alulaso ndithu wang'alula achina Trump kachikenanso ndipo iye watsindika kunena kuti tsoka likhale kwa onse amene amachita manipulate kumachitiwanso pena pakeni chovuta manipulate kusanzaona kuti amalipangitsa amazembetsa dzina lije kuti sokoneza wanthu kwa amene kupanga manipulate kupusitsa wanthu kunyenga wanthu ndi pepani dzinalo ngati lingamveke mwina mwake koma ndimatanthauza kuti kupusitsa wanthu chinyengo kudzera mu dzina la religion chipembedzo and the very name of God komanso dzina la Mulungu lomwe ndithu for their own military, economic and political gain. Dzina la Mulungu komanso chipembedzo kuchigwiritsira ntchito ngati kuti zinthu za kugwiritsira ntchito ngati za chuma, ndale komanso nkhani kuza ndi nkhondo. So dragging that which is sacred into darkness and filth, kutenga chinthu chimene chili choyera chabwino cha pure dragging it kuchipititsa mchani kuchipititsa mu darkness mu zinthu za kumidi komanso filth za nyasi. Pope Leo. So guys, nkhani ndimene a Pope sobano ang'alula ndithu ndipo anenanso kuti makamaka anthu awawa samagwiritsa ntchito zimene zizi pamene ndithu advisor wa Trump kumbali kuza ndi zipembedzo za uzimu izi amene ndithu akunena kuti Trump akuchita ntchito yabwino kwambiri ya umulungu mwakuti iyeyo ndithu akuyesesa ndithu kuchotsa amene zinthu zake za fake zokhazokha zabodza basi kungofuna kuwapundula anthu tazibusa timene tajira timene tongofuna ndalama tumomoti awauze wanthu chilungamo kamene kambusa kameneka kakuti Trump akuchita bwino. Hello, big breaking news from Washington DC this morning. I'm here at the White House where Pope Leo this morning has reignited his bitter feud with President Trump by saying that tyrants are spending billions on killing and devastation. This is a direct attack at President Trump off the back of the Iran war. Pope Leo has said the masters of war pretend not to know that it takes only a moment to destroy a nation, yet often a lifetime is not enough to rebuild. They turn a blind eye to the fact that billions of dollars are spent on killing and devastation, yet the resources needed for healing, education and restoration are nowhere to be found. Of course, we all know by now that Pope Leo, before he became pontiff, he was a long-term critic of President Trump, even way back during his first term in 2016, posting on what was previously Twitter anti-immigration policies, saying that Trump was inhumane by deporting people, and even criticising the 2017 Muslim ban. So it poses a question for you viewers and listeners: is it unchristian to bomb Iran? Or what does the Bible say? Does it support taking out threats to the world? This is what President Trump's pastor, Mark Burns, told me last night on GB News. President Trump's spiritual obligation to protect the innocent lives of the thousands and millions of Iranians that live in Iran, that have been under this evil regime for the last 47 years. This evil, radical rise version of Islam. So there we go. Pastor Mark Burns there, the spiritual advisor to President Trump, saying that Trump has a moral, spiritual obligation to bomb Iran. But the Pope Leo saying that tyrants are bombing and killing with billions. What do you think? Leave a comment below. So, first of all, nkhondo imene yayambika ndi mabodza
chifukwa cha mabodza basi kungopeka mabodza ya ipene baba yema nkukayika poso maina a mulungu pene pachapo chipembedzoso pati pachapo no it's just nonsense. So papa sakuona kuti chanchani yayi koma papa ndithu akung'alula ndithu pa nkhani ngati zimene zizi. So nkhani yoithu yoyambirira ndi nkhani imeneyo imene timufuna tigawane pano. Nkhani ya number 2 pano tsopano ndiyo nino kuti tikupasani nkhani ya ku Lebanon imene tu pakati pano kuli ceasefire ya 10 days. Masiku 10 kukhala ceasefire ndithu sipakhala zoponyana mabomba yayi. President wa dziko la Lebanon ndithu anapita ku America ndithu kukakambirana ndi achina Israeli basi makuti choncho nde akuti amvana despite kuti wamkulu wa Hezbollah dzina lake Naim Qassem anauza kuti akulu musapange zimenezo. So ceasefire imeneyi agwirizana pakati pa boma la Lebanon ndi Israel. Remember kuti nkhondo iyi ili pakati pa Hezbollah ndi Israel. Koma ugwirizana ceasefire agwirizana boma la Lebanon ndi Israel. So tiona zonse zimene zingathere kwambiri kwake kwanena kuti chimene chimachitika ndi Israel ndimene imaphamaka anthu osalakwa basi kongowapha basi mpaka makwana 1000 chakuti manyumba kumangophulitsa chani, you understand, kukanika ndithu kuti angopanga za achina Hezbollah, you understand. So that's it. Iwaja ali ndi ukadaulo wakuti amatha kwambiri kupanga assassinate anthu, kupha anthu kwambiri, like kufuna kuti okay wakuti ali pakuti mutha kuona zoti mmene anaphera ali ukadaulo umenewo ndithu. Komano chimavuta njani kungokathathana ndi anthu amenewo koma amafuna kuyelula like kusesa mudzi wonse, like kuphasa anthu onse chifukwa kuti zolinga za Israel simakhala nkhondo ichayayi koma zolinga za Israel ndithu ndi kulanda ndithu malo. So ena amene ndithu samamvetsetsa kana khoza ndi Hezbollah, chimene chinapangitsa kuti Hezbollah ibadwe machidziwa nkhani yake tu inali nkhani yokhudzana ndi Israeli. Kuyambirira Hezbollah kunalibe koma Israeli amapitiriza kupanga ataki mangopha anthu chani mzaka zimenezonso. So Hezbollah mpamenenso pano inabadwa kuti no ifeyo makamaka 10 tikuyenda kupanga fomu gulu ndi tizizitereza tokha. This the new line. They want to carve off 10% of Lebanon and effectively hold that territory for themselves as a security buffer. But it means that hundreds of thousands of residents here will have to move to here. And there is obvious anger and fury about that move. They're calling it the new Gaza. Now, the last time Israel did this was in 1982. The occupation then lasted 18 years and saw the birth of the Hezbollah movement. Well, Hezbollah today is saying that it will fight for every single inch of that territory, regardless of how many bridges Israel destroys. Remember kuti ma Israel ali ndi kufuna kupanga project ya Greater Israel yofuna kulanda mtu maiko angapo kuti onse akhale mbali imodzi. So nkhani ina imene tili nayo pano ndi nkhani kudza ndi ku Syria. Ku Syria tinene kuti yani ku Syria ma Americans achokako, especially ma bases awo amene okay ma Americans anali ndi ma base ku Syria, okay, ma base ndithu analipo okwana should be awiri, yeah, I think so, something should be awiri ma base amene. So iwowa aunozoti angosamukako kulibe nkaka sizo koma Russians ali kongo, so ali kongo ma base a Russia ali kongo. So anagwizana ma agreement angapo ndithu nde I think iwo ndezi kwaendera koma ma Americans ndi angosamukako kuti ife pabwati zipira ndanyamuka apita ndithu ku Jordan akutero ma Americans yo chabwino. So panapa chimene amayankhula zake nzona kuti basi ISIS pamene kuyathako chenchani timamenya nda ISIS yopanga okhayo. Okay, anyway mene siyenu uko yapita imene sekuleba ku Syria basi ma bases amenewo ndoti Syria yapita mukakhala moyoka. So komanso ine sindimaona so chifukwa chimene ama base amene amakhala mfa Israel mangopanga attack mine angafunire mu Syria. So sindimaona chifukwa chopezekera ma Americans mine mucha. So anyway, nkhani yomalizira ndi nkhani ya Strait of Hormuz. According to BBC,
papeza zote pa Strait of Hormuz padutsa ndithu ma ship okwana 15 chiyambire ni kukamba zoti iyayi blockade chanchana America atsika blockade chanchana padutsa mashipi okwana padutsa ma tankers okwana 15 yes ochokera ku maduka ayani aja ma Americans akamalengeza kuti palibe amene akudutsa so temveleziti I don't know kuti temveleziti koma nkhani zina ndizona kuti pamene papezeka kuona kuti sipanapezeka ku report lonena kuti anthu mashipi achoka mu Strait of Hormuz muja ndi akalowa mu nyanja yaikuluyo komapita. Why is this happening? Nkhani yaikulu ndino kuti mashipi ali ndi system yozimitsa marada kuti asapange detect mashipi amapanga zimenezi kapena poya ikupereka force location kuti ali kuti okay mashipi amenewo so mina kumagwisa ntchito ziti zimenezonso. Cha number 2 tiona kuti munthu wamkulu amene dziko lalikulu limene magula kwambiri mafuta ku dziko la Iran ndi China. So China ndithu malipoti aonzera madusa bwino and ma Americans chifukwa chidwise kuti chifukwa cholephera papa ayambano kumapereka ma threats kuopseza kuti hey kumabanki kwanuko afuna awapase ma sanctions zibalo mabanki aku China so pano pankhani khoza ndi ku Strait of Hormuz. So we don't know meaning ngona kuti banthu pa kudutsa be chifukwa akudzaba zoti ama transaction achitika abe rap so muno panga focus apa amano panga focus za ku China kuti tiupasana ma sanctions blah blah chifukwa pali ma transaction amene mapanga you see. That we have done is we have told countries that if you are buying Iranian oil, that if Iranian money is sitting in your banks, we are now willing to apply secondary sanctions, which is a very stern measure, and the Iranians should know that this is going to be the financial equivalent of what we saw in the kinetic activities. So meaning ngona kuti kukana awa ukana zara sakudutsa awakuti akudutsa ndeti penekere kwambiri kuti akuzikhala akudutsa nanga aza apanga sanction awo a China awo kuma banki a China awo pankhani zake za pa Strait of Hormuz sonzo kuti zikumenda kuti zikuchitika pa Strait of Hormuz poka fanga kuti zikuchitika kuti sakwenera sokapanga sanction ku China. That's it. So guys, thank you so much. Nkhani ndimeneyo mwamtangopanga mwasamale Malawi cameras.